Bert, wa man tayo linoron, Bert. Wala gani Ark no. Unsa ka tumbuhaton karon no? Ark, mandakop lang ta. Di ba naman kay pusil no? Sige, kay wala ko tay kwarta ba? Kapalo ko Ark, dagang mga gidre kay dalan man eh. Bitaw Bert no? Kay sakto kayo, dagang mga agi diri. Sakto Ark ko, naay padulong mura kwartahan yun eh. Uy kani, paldo yun ta ani Bert. Sige Ark, plaster na ta Ark. Bert, harangan nato ni Bert. Murag kwartahan ni Purma, Bert. Sige Ark, para makakwarta taan eh. Hala, unsa man ni? Dakop ni. Patay, dakop judi ay. Kumplito ba ako? Kumplito ba yung lesyon? Ale. Hala, kitawag jud ko bay. Tuon na rin na ako bay, basig madala pa ni hangyo. Uno! Boss, lisensya og registro boss, ipagawas. Patay boss, nabilin sa balay. Na, may pangbalay na i-resto og lisensya. Di ka makalusot kung wa kay lisensya og registro. Patay boss, pwede pa na hangyon boss? Dili na pwede. Kwarta mong tuyo diri ah. Kung na kay kwarta, makalusot ka. Pila din yung gusto boss para makalapos lang ko. Na, bisag pila lang. Kasi kaning cellphone boss, pwede. Oh, pwede. Apili mong motor ha. Unsa man ni boss, basi hold up na yung tirada ha. Naog da, naog. Na, tayap na rin trabahuan niya. Lakaw, magdalay. Bert, Nanadyo tayo isa ng anakman, Bert. nanadyo tayo mabaligyan eh. Ala, Bert, nanapoy duha ka buk motor, Bert. Oh, padulong diri. Sniper pa jud. Kani ba, mga kulurong kayo. Tanawa, ragunang naong anang isa oh. Ni, kwarta-kwarta jud taan ni ron kay kwartahan kay kurma oh. Isa na, Brad. Ayay ka, murag dakop na po ni Brad. Matay, murag budos si Brad ba kay way signboard. Puti kamay. Nani ni biktima isa oh. Nagkiat ta jud yung mga buhaya sa bukid ba. Tara Brad, dito ta. Sa problema, boss? Dakop ni, lisensya ninyo. Unsay dakop? Pulis na agliyok. Laag, pulis man daw na.